Борщиган сраулары бля уртаклаштылар. Төбән Камалар Россия президенты блян булган матбугат конференциясын тыңлады. Хостаханеден тыш күрешу. Төбән Камаға ішке келген еш табыплар блян традицион шырашу узды. 60 йыл бірге ғымыр итәләр. Төбән Чалы ауылындағы Мөхәмәдиевлар ғойләсі бриллиант туларын белгілей. НТР каналы үзішінді өмейте сіз еңалықлар тапшырын қорысы студияда Рушне Сибатова. Хайырлы кеш. Мәскеуде Россия президенты Владимир Путин білен ел сайын ұйыштырыла тұрған зор матбуғат конференциясы ұзды. Анда 2000-ге яқын журналист қотнашты. Бұ сон бошқа еллар біле шауыштырғанда ең зор. Масы көлі мәғлімет шаралары өкелері білен ел башлығының диалогын Түбән Камада да қорадылар. Габдулла Тукай есіміндегі үзек китапханеге бүгін китап оқырға жиылмайлар. Келушілерінің көзлері экранға төбелген. Түбән Камалар әлігі залда Россия президенті Владимир Путиннің журналистлар білен оралашуын тыңлай. 15-ші тапқыр ұйыштырылушы матбуғат конференциясына 2000-ге яқын журналист келе. Россияның табиғи катаклизмлардан көрген зияны, шөп реформасындағы жетішсізліклер. Сұраулар елі біздің түрлі регионларынан яңғыры. Журналистлар президентның иқтибарын өзлеріне юнәлтір үшін түрлі плакатлар ясап келелер. Әтүбән Камаларыны бұршыған сұрауларына халық фронта харекеті өкелер язып ала. Парқларда зұр кішілер тұртылар, темек. Темекке тұртылар. Бәлекей балалар кальян тұртылар. Бұлай болмасын еді. Міне жүк біздің парковка бар. Машина көп, машинаны қойарға юқорын. Анары жүк бар, шест тартмы бар. Кішілер әйтелер мен шуай. Көпмі кіші бізге келдес, сөзігіз көрдегіз. Олай бір салат лесе, біз қазір бүтін кішінің проанализирі мен шу вопрос барына. И анары ұжы ұттау кевіз тегі сұрауардан, тегі вопрослардан ұжы начнем проявлять реакцию бдительности. Россия күлем халық фронта активистлары үстел ортында яңғыраған хәр бір сұрауына тіркен. Алар аны шәр жетекшілігіне юлайшық. Ә журналистлар Владимир Путинға 2000-ге яқын біражағат әзірлі. Дұрыс, хәр кімді өз сұрауын бере олмай. Конференция 4 сағатке яқын бара. Түбән Камыны қор қоплы, аның зор көлемді яуы жеулілеріні, автомобильшілеріні біраз оңайсыз халге қолдырам. Бүгін шәр юларында 15 авария тіркелі. Ошығы жерде машинасы юхиди инспекторлары Красный Күлшке илте тұрған юлда 2 калина машинасы бірліше. Юлда хасил болған қор күрті нәтчесінде бір жеңіл автомобиль трамвай юлына шығып кете. Юл транспорт халекеті нәтчесінде пассажир бола зиян көре. Оны ошығы жерде машинасында хастаханеге алып кетелер. Соңынан ол үйге жіберілі. Көп қор яуы нәтижесінде Түбән Камада бір тәулік ішінде 15 юл транспорт халекеті тіркеле. Шуңа да юхиди инспекторлары юлларда иқтибарлы болырға шақыра. Коммуналшылар білдіруінше, бүгін Түбән Камы юлларында 28 бірәмлік техника ішілей. Жиылған қор әліге юл шетіне үйілі. Бірік уақытта магистраллерге тұз қатнашмасы да себілі. Ишігаллар ішіндегі юллар тұрышы білен құрышат құжалары ісі қанағат түгіл. Начар сістарталар. Начар, начар. Бүтен бір сөзде жоқ. Синоптиклар фаразлауынша, қор яуы дәуам итәшек, демек коммуналшыларға іш көп болашақ, йолларға ісе бұзлауықта күтілі. Гүлия Нигматуллина, Альбина Валиева, Евгений Лазаев, НТР Ялқары. Түбән Камада экологик форум өткерерге керек. Жемағат советі өкелері шуынды қорарға келе. Бүгін алар шираттағы ұтырыш өткерді. Көн қодағында үш сұрау. Шүплік реформасы, алкоголь сату уақытын шеклеу хам экология. Әлігі тема бойынша Түбән Кама Башқарма комитеті жетекшісі башлығы орын басары шығыш ясады. Ленар Ахметов белгілеп өткенше, 2020 жылда Красный Ключ бестесінде дамбаны реконструкциялау. Ішлері башланашақ. Планда Прости аулы тересінде янған шүплік нәрекультивация. Хау атмосферасы тұрушы мәселесіне де зор иқтибар берілешек. Экологияны соқлау бойынша масштаблы эш башқарырға ұйлылар. Яңа ел алдынан еш табиплар білен танышу. Традиция бойынша шәрінің хостахана поликлиника өкелері ішке келген еш білгішлер біле ұшырашу ұздырдылар. Бұйыл Түбән Камыға 40 яңа табип ішке келе. Алар Қозан, Ижау, Перім, Чебоксар, Грозныйдан. Шуларының 23-ші кешегі студентлар. Аларының барсы да іш орындары һәм арендалы фатир білен тәмин ителе. Тек шулай да медицина өлкесінде кадрлар қытлығы соқлана. Педиатр, акушер, гинеколог һәм башқа тар білгішлер жетмей.
31 декабрь күнінің язмышы хал етілді. Исігізгер шырам Рустам Миннаханов отна башында өз инстаграм бетінде тауыш беру турында яғлан еткен еді. Елінің сұңғы күнін ял ейсе үш күні ету турында. Республика халқыннан ол кенеш сұрады. Көпшілік кіші фикірін есепке алып, ресми реуште 31 ял деп яғлан етілді. Мұның үшін 28 декабрьде үшке шығарға туры келешек. Күнделік оқиғалар, оператив хәлләр һәм қызықлы хәбәрләр белән сез ВКонтакте шелтәрендәге НТР 24 төркеменә язылып таныша аласыз. Биредә көн сайын кичке 7-дә новости тапшыруының туры трансляциясы алып барыла. Безнең медиа холдингның рәсми сайты да һәр вакыт яңартылып тора. Шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны Instagram белән Facebook-та да карый аласыз. Түбән Кама районының Түбән Чолы ауылында яшәүче гаилә бриллиант туйларын бәйрәм итте. Әүхәди абый белән Вәсилә Мөхәммәдиевләр бергә 60 ел гомер кичерәләр. 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Хәзер онык-онықчыкларының бәхетенә шатланып яшиләр. Өлкән яшьтә булуларына карамастан кул кушырып утырмыйлар, хуҗалык барып баралар, бакчада эшлиләр, кош-корт үрчетәләр. Юбилярлар белән Гөлия Нигматуллина очрашты. Менә кыймак куйдым, әле кыймак пешерәм, балаларым кайта. Кайталар, каршы алабыз, атып калабыз, Аллаға шүкір, сау сәләмәт. Без килеп кергәндә Вәсиле апа аш бүлмәсендә кайнаша иде. Йөзе якты, хәрәкәтләре җитез. Картлыкка бирешергә исәп юк әле ди. Уйыны шыны белән бергә. Күренеп тора әбекәйнең тормыш сөючәнлеге һәр сүзендә сизелә. Бу арада Әүхәди абый кош-кортлар янында кайнаша, хуҗалыкта терлекләр дә бар. Без бәхетле, янәшәбездә ярдәмчеләребез бар ди өлкәннәр. Төп йортта гаиләсе белән кеше уллары яши. Әби бабайны котларга дип шәһәрдән балалар оныклар кайтып төшә. Мөхәммәдиевләр гаиләсе бриллиант туйларын билгели. Бергә алар 60 ел бәхетле гомер кичерәләр. Бездән ирдә торып, ишегалларына карап, ишегалларын сез тартып, эшләп берәйләр шәйләр куеп торган ки. Шул без аларны бик яратабыз. Бергә-бергә уртак тел табабыз, без бик әйбәт яшибез. Үзебездә әниләр, әбиләр булып, һаман шушында кайтабыз. Шушы туган йортыбыз, туган үебез безне шушында тартып тора. Алар атна сайын безне ишекләрен ачып, мунчалар ягып кашылып торалар. Шушылай менә гел шулай яшәсеннәр, әл бик озак яшәсеннәр, өйләрдә утлар сүнмәсен, тигез булсыннар. Сугыш чоры балалары Әүхәди абый белән Вәсилә апа бүгенге тормышның матурлыгына куанып яши. 13 онык, 14 онык шыклары бар. Гаилә бергә җыелгач, йорт ише тагын да ямьләнеп китә. Өстәл сый нигъмәтләр белән тула. Төпчек уллары кулына гармун ала, бергәләп җыр сузалар. Рәхәт тормыш ул бәхетле, теләп калам сезләргә. Бергә бәхетле гомер итүнең сыры нидә дигән сорауга өлгәннәр нәрсә әйтергә дә белми. Тормышлары җиңел булмаса да, зорланырга күнекмәгән алар. Үзләре әйтүенчә, һәр эштән ям, тәм табып, тормышның кадерен белеп яшиләр. Аллаһ әгәр яшьтә мин гашык булдым гайме. Монда мин әгәр ни булмады дөрес. Менә җырыштык та. Кашырга уйладык. Әле без өйләнешеп, олым алайым туғаш бабай армияға китте. Ол үш елда ике ай хезмәт итеп кайтты. Олым алайым үстіріп тұрдым әлбір башым ғына. Сыйыр да сұрадым, сараплар, тауықлар да бар. Әйе, әбүйләр, аннан қайтқаш енді, Аллаға шүкір. Мөхәммәдиевләр ғойләсі Түбән Чалы ауылында яши. Декабр ахырында юбилярларына ЗАГС идарәсендә көтіп қалалар. Быйыл Түбән Камада 8 гаилә бриллиант туйларын бәйрәм итә. Үрнәк гаиләләр исемлегендә Батыревларда бергә алар 70 ел. Гүлия Нигматуллина, Рафаэль Рәкипов, Евгений Лазаев, НТР яңалыклары. Иртәгә виртуоз пианист Тимур Мөстәкыймовның көтелгән концерты узачак. Ул камера оркестры катнашында булачак. Маэстро программасын махсус Түбән Камалар өчен төзи. Тимур безнең якташ, соңгы 10 елда Америка Кушма штатларында яши. Сәхнәгә аның кәләше пианист Джин Линда чыгачак. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Рушния Сибатова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Егерменче декабрьдә Түбән Камада болытлы көн, кар явачак, көндез 2 төнлә 4 градуска кадәр суыта.
йолларда 6-4 градус суық вағдайты синоптиклар.